Diak, Uda pai sumbayang ka musajik lah, yo. Jan lupo beko itu ayam, diagiah makan. Jan sampai dak diagiah urang makan. Beko mati ayam tu beko. Kayak maha tu, lamo Uda malatihnyo bukuak tu lah. Mano tadi? Lah lamo kito keliling-keliling, kan ado basobok jo, mayik. Yo, Ma. Ah, iko dak salah rumahnyo, Pak. Pasti, pasti. Punyo ayam tu. Ingat, yo. Iko dah punyo ayam tu. Oh. Nah. Ma, Ma. Ah, iko rumahnyo. Iko rumahnyo. Iyo, Ma. Iko. Rumah urang punyo ayam, rumah kecil, Pak. Lai rancak-rancak ayam. Rancak-rancak ayam, yo, pokoknyo bucak, bucak, bucak. Oke, boleh. Sadang mangan, Dek. Sadang bagi makan ayam, Dek. Aja ni sadang bagi makan ayam, batanyo juo. Iko, Dek. Kok tahu apo, Dek, juragan ayam, Dek? Yo ka mancari ayam, Dek. Kalau seandainya katuju dek nyo, Dek, nyo barani mambayia maha, Dek. Ayam awak indak ka bajua doh, Dek. Iko ayam kesayangan awak. Tapi, kalau ambo paratian, memang rancak-rancak ayam, Dek, yo. Paranakan apo, Tek? Paranakan luar negeri, Spanyol. Oh, iko anak kandung apo, Tek? Iyo, iko 100 baih ni. Mantap, yo. Ah, kalau iko, Tek? Iko India. Paranakan dari India. Iko 200 ringgit. Wih. Iko kini, Bang. Iko pagi baru baranti. Oh. Goyangannya mantap. Oh, abih tak pecah dia? Kalau yang iko, Tek? Wah. Ah, kalau nan iko, paranakan dari Japang. Oh. Ini 25 ringgit, ya. Iyo. Tapi goyangannya mantap. Oh, mirip di Abi, ya? Ah, model ko rencana ambo, Tek. Ambo bali ayam etek ko katigo-tigonyo 1 juta. Plus bonus untuak etek, saikua ayam. Ah, baa menurut etek? Jadi, Uda bali tigo-tigo ko 1 juta. Betul. Bonus untuak ambo ciek. Ah, betul. Ah, betul. Wah. Ya. Ya, dah. Ah, iko bonus iko ayam tu, Tek. Ah, iko. Ambo agiah gratis, Tek. Iyo. Apo sajo? Iyo, abih tingga. Pitinyo, Mak. Oh, masalah pitih. Beko ambo transfer melalui SMS. Transfer melalui SMS, ya? Jadi, catat nomornya. Oh, iya. Ah, bara nomor Etek, Tek? 08 8888 8810. Oh, oke, oke, oke. Jangan lupa ya. Ya, Etek, ya. Makasih, Tek. Ah, itu kan. Mudah-mudahan panjang umur. Amin. Murah rezeki. Murah rezeki. Amin. Tapi laki tu lah. Terima kasih banyak, Tek, ya. Ya. Eh, tinggal seorang. Ayam pambao razaki. Pulang lagi, pasti. Ado lagi surprise beko ka laki den. Wah, bini nan santiang mancari pitih. Yo, tanang yo. Ini abih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hah? Diak, ayam kito nan duo mano, Diak? Dibali urang, Da. Mukasuiknyo? Ayam awak dibali urang tigo ikua, hah? Dibali saragonyo 1 juta. Hah? Terus bonus itu. Mukasuiknyo ayam kito dia jua? Iyo, dia jua 1 juta, Da. Tambah bonus sikit. Santiang kan, Da? Santiang apak kau. Pitinyo ma, pitinyo. Beko pitinyo transfer, Da. Bonus ayamnyo ma? Ah, iko bonus tigo. Eh, pakak kau. Iko ko ndak bonus doh, Diak. Iko ko ayam kito juo. Keceknyo bonus, Da. Ayam, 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 ayam. Tek. 3 tahun dah latihan je bakukuak. Ini dak ado ayam tukang bakukuak ni. Tapaksa dia bakukuak surang. Ayam India tu, ayam Spanyol tu kukuak tu dah. Dia malawak tu kau. Ayam den. Ayam den. Ayam den. Ayam den. Ayam den. Paja tu dikicuah je, Den. Ayam den. Ayam den.